mlaen at y brwydr bidders wrth yma, Rhys? Wastad al. Ond nhw'n gweud wrth y ti beth ni'n neud eto? Na. A gwir y gwir, pan nes i ofyn gyda, nhw'n acto'n really odd. Bron fel tas nhw'n neud pethau lan fel bod ni'n mynd, yn dwi? Ie. Ie. Reit, ni'n cael gair dyn nhw fyna, a maen nhw'n gweud taw arbrawf heddi yw gweld pa un o rhain sy'n mwyaf sticky. Ond ydyn nhw wedi gweud wrth y ti beth yw'r her ar y diwedd? Na. O, wel, fi'n siŵr bydd e'n sport. Dwan, gad ni gwrdd â'r tîm e. Lily Maya! Skylar! Evan! Rhys! Isla! Leila! Tegan! Aled. Felly pa taps dyn ni fyna? Tap salo. A wedyn... Tap parsel. A wedyn... Tap gaffa. Tap gaffa. Pwy chi'n meddwl sy'n mynd i fod cryfa? Tap gaffa. O, diddorol, right. OK. I fesur cryfder tap glidog yn wyddonol gywir, bydd angen gwneud lot o maths gyda newtons a metr, kilograms ar eiliad wedi sgwario. Felly am nawr, nawn ni gadw pethau'n syml. Byddai'r 7 pwynt rhywbeth, cadw tynnu. 10 kilogram! Wow! Mae'r teclyn yma fel arfer yn cael ei ddefnyddio i bwyso bagiau a cases, ac mae'n mesur mewn kilogramau. Felly'r ucha yw'r rhif ar y sgrin cyn i'r tap dorri, y cryfa yw'r tap. So 8, 9 kilogram. O! Just ar 10 kilogram yna. Dwi'n trio rwygo hwnna. Dwi ddim yn rwygo'n hawdd na, ddiw. Beth am hwn? Galed. Ti'n gallu rhoi. Falle bod y tap gaffa'n gryfach, ond oherwydd bod strap y teclyn yn ei rwygo, y tap parsel sy'n ennill yr arbrawf yn ôl fan hyn i, ond mae'r tap gaffa yn edrych yn dipyn o her i Aled. Ie, 1 miliwn. 1 miliwn fyna. Wel, gret. Nathon hi mi gweithio mas, taw tap gaffa yw'r cryfa. Chi'n cytuno? Wel, na dyn. Ni'n meddwl taw tap parsel yw'r cryfa. Diddorol. Ie. Ond ag y brwydr yw hwn, siwt ni'n mynd i gystadlu? Nes i'n hoffi gweithio ti. Nathon nhw gweithio fi, ni'n mynd i cael ras i weld tîm pwy yw'r cyflymau i stico rhywbeth trwm i'r goeden. Trwm? Ie, rhywbeth really drwm yn o bob sôn. Pa mae'n i gwisgo'r suits fa? O, ie. Beth sy'n digwydd? Sa'n diall! Chi siŵr bod chi wedi dewis y tap iawn? So, unrhyw beth yn enw gwyddoniaeth. Credu bod ni wedi ennill. Ni'n barod wedi colli pan ti dal yn tap o fi. Yeah! Mae'n eitha cyfforddus, actually. Na, mae ddim yn ffwl. Hei, beth ti'n mynd? Beth chi'n mynd? Doniol iawn. Mae'n gana ni! Dewch ei! No!